Pauchapna nei tiu, pauchap tiu. Migilo kumtuang khen meidil zuan ah ka chia zing lai u le, ei hepi ka biak ua leh ka bel uh Pa Pathian, nangma mêlma ka hi lai u le, ei thelo ah ei hepi teitei ah, a chapa chang khat ziang le it lo ah ei pi Pa Pathian, nangma ka Pathian uh la hi ziakin, la hepina lopi tak mai, keima ngaituana ngaitua daw zaw lo ding khop ah, la hepina lei tonsak ziakin a masatak in la kiang in kipâk in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, kumtuang gehen meidil zuan ah ka chia zing lai un zia mun ah ka um ding uh chu lei phal pua, la chapa la hung sawl piak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonate haw zosia lei ngaidam piak a, kumtuang gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam tung dingin lei koi ta. Zia ban ah chun zia khawvel ah ka hin ding uh lei phal piak a, nangma nasêm dingin, nangma tawh sêmkhawm dingin lei doina lai a, a vêl in la kiang in kipâk in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, zia khawvel ah ka um sung u hin nangma doidan kalsuan ding leh, nangma um zing ding leh nangma doidan ah um ding ah lei doite ka hi ziak un, keimau hatna leh keimau thilhitheina leh keimau khawhetna'n nangma doidan in um zo lo maleng un, nangma'n la thu ah ka um ding dan uh lei gente haw simkhawm thei, kihil thei dingin hun pha phat phate lei pia. Ziate haw chu a nuamte'n zui theina lai ding ah hun lemchângte lei piak nâk lai ziakin a vêl in kiang kipâk in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuzan hun ah hin nangma thu thiangtho genkhawm ding ah ka hung taikhawm lai un, He Pa, ka Youth Christian Fellowship ah kiminvaw bangzat hemte haw chu damlona ziakte, zilna ziakte, sepna ziakte haw in ka lak un um theilo a um u. Nangma'n damlote damna ei piak piak a, zillaite haw a zilnate haw malsawm piak a, zilnate haw kitup tak mai hung zo a, nangma min sulopi thei ding nang in panpi a, tichun sepna neite haw le ginum tak mai sepnate haw sêmto zel thei dingin nang in amau ei pui piak ding leh thil hoilo, thil phalo patte ei venbit piak ding nangma khut in kon kolsak kit bawk uh ahi. Ahiloleh keimau doitelna ah zia tak nangma biakbûk program ka siamte haw hung manglo um pawl le ka um tho u. Nangma'n amaute haw leh a umna mun chiat uh holimpi a, zia gual lawm ah la hepina lopi tak mai ka chan uh hi, naksak lo ah ka um u ahileh ka chan ding uh chu kumtuang gehen meidil ahi ti hedok thak a, He Pa, nangma min a kipawlkhawmnate leh nangma hukdamnate haw hung doi thei ding nang in a lungthim ua thu gen a panpi ding nangma panpina a vêl in ka dot piak kit bawk uh ahi. Tuzan hun in He Pa, nangma thu thiangtho hung simkhawm ding ka hi ua, keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima nangma thutakte bepcha ka gendaw a, ngaithadaw kâna chute haw zosia hin la thutak chu ahi bang tak a hethiam ah hinkhua mang thei ding nang in leh, zia tak a hung taikhawmte haw zosia ka mimal chiat ua ka poimaw dan dungzui chiat ua nangma'n la thu in ei holimpi in tin, zia cheng chu doi in kipâk thu gen kawm in, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka don zaw ahi. Amen. Galatia bung 3-na, Galatia bung 3, châng 26 a kipat in 29 tiang hi ka simkhawmna hin ka nuam a. Galatia bung 3, châng 26 a kipat in 29, pêk 277-na nuai ahi, 278-na nuai le sim theng ding ahi. Galatia bung 3, châng 26 a kipat a 29. Pêk 277-na nuai leh pêk 278-na nuai ahi. Mu ua leh a ging in vak simkhawm hitiu. Galatia bung 3, châng 26 a pat a 29 awl in simkhawm hitiu le. Khrista Jesu gin ziakin Pathian chate la hung hi chiat tau hi. La lak ua Khrista ah baptisma chang tapote kha Khrista ah chun la kivan ta ngal un. Zia tak ah chun Juda mi a um ta pua'n, Greek mi le a um ta puai. Zia chun suak a um ta pua'n, suak lo le a um ta puai. Chuleh pawsal leh numei le a um chuam ta puai. Khrista Jesu ah chun la leng un pum khat la hi ngal un. Chuleh Khrista a la hung hiu chun, Abraham suan, thutiam dungzui ah golua dingte chu la hi tau hi. I Bible châng sim thâknau se thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta hen la. Tuzan hun ah i thupi ding ua ka doi chu, Lalpa um zing, abiding in the Lord, ti tin, Lalpa um zing ti hi thupi mang in gen leng ka nuam a, tuma lam in le ka la gen ta, Lalpa um zing ti hi tun tâk in le gen zel hitin, zia hi Khristian piangthak cha i hung hi ah kipat a hin, piangthakna i hung nei zaw ah chun, Lalpa bangti um zing ding a hem ti hi chu poimaw ma ma zing ahi. Khawvel ah hin Pathian mitmu ah chun mihingte hi chi ni in khen in a um a. Khatte chu kuate hi vem i ti hile, a gitlonateu leh a bawlkhialnateu haw ziak ah thite chu chi khat in a koi a. A chi dang khat kit chu a hepina, taksanna ziak ah hukdamna chang ah Lalpa doidan a hingte haw chu ahi kit ahi. Ziate ni chun Pathian in khawvel ah hin mite a khen a. Ziaziak ah chun nang leh kei piangthak cha i hiu ahi chun, a hing ah Pathian doidan a hingte i hi theina ding ua chun, Lalpa um zing ding ti chu i hetchian, um ding dan chu i het chu poimaw ma ma zing ahi. I het tâksau ahi, chanchinpha i ti tak leh a thu hi a gen bailam a, hi chun a tawp ziang a, chanchinpha chu khatvei nivei i Bible a dung tawh kituak in vak gen chian ing ka tin. Chanchinpha i ti tak le chanchinpha kiti chu mihing khat ama ngen ah thil bangma bawl thei talo pen kha midang in a bawlsak, midang in a bawlpiak, zia kha chanchinpha hi sek ahi. A diakin i Bible ah chanchinpha kiti chu migilote gawtmun ah um ta ding, eima ut leh da thu hilo, i pianpi gitlona ziak ah gawtmun ah um ta ding pen kha, eima hatna pawt thei talo, eima khawhetna le pawt thei talo, khawvel ah dangka sum leh paite haw zosia'n leh mi pakhat mai hinna le chawdok zo thei talo ah um ahi tâk nung ua, i hi tâk nung ua chun, Pathian in a chapa chang khat neisun ei hun sawlpiak a, a chapa i Lalpau Jesu Khrista thisan jal ah chun i gitlonate haw zosia ei ngaidam piak a, gawtmun pat in ei hukdam ah vangam chia ding i hi tau ti, zia chu chanchinpha, Bible ah chanchinpha chu zia chu ahi. Zia chu i lak ah hin bangzat hem in i hethiam ta, i nei ta, bangzat hem in nei thei nailo, hethiam nailo in i um uh ahi. Hawk ma ma zing ahi. Chanchinpha a dang zia chu, chanchinpha zia sâng ah lopi zaw chu a um theilo ahi. Dangka crore 10 min hung pe le le, hung pe ding ka hi ti leu le, zia chu hung pe ziang leu le, zia hukdamna chanchinpha sâng hin a lul zaw lo himhim ahi. Zia lei chung ah chanchinpha i tite haw hi, lei chung ah vangphatna i tite haw hi kum 70, kum 80 khêl ki enjoy theilo mawngmawng. Kum 70, kum 80 khêl kimang theilo mawngmawng. Kum 80 a tin zaw tak leh Bible in kum 70, kum 80 ei tep piak a. Kum 70, kum 80 la hi nung ah chun, kum 80 upa la hi nung ah chun, la chate, la tute hem in, i tute i chate hem in, gari hoi pen pen ei chawk piak uh hen lang, mun nuam pen pen, park nuam pen pen a ten ei pui leu le, nuam kisa talo ding ahi. I gari chuan le kikhop intin, nisat dante, khawlum khawvotte haw nuam kisa pua'n tin, kiningtel ta ding ahi. Zia sâng ah chu chanchinpha, i Bible in ei genpiak chanchinpha chu bang hem i ti hileh, gehen meidil pat in vangam tung thei dingin hukdamna chang, zia kha chanchinpha, i Bible ah chanchinpha chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chanchinpha chu i het ua chun, vaihawmna lût talo ah thina pat hinna lût zaw ta. Gitlona vaihawmna lût talo ah thina pat ah hinna lût ta a ti pen kha i hiu ahi. Zia chu i Lalpa Jesu Khrista'n kumtuang â ding ah ei tatna cross ah zaw ahi tai a ti ei tatna, taksanna, ginna, hetchianna hi taksan a hung um ahi ti i hetsau ahi. Zia chanchinpha hi i gen, i gen zing uh mi tamtak in le a he tau a. Hilele zia a hetnau chu a ginna ut tawh a zop lo uh chun amau â ding phachuam lo ahi. Hebrai bung 4 châng 2na khun a gen chian ma ma zing a. Chanchinpha a kiang ua gen, Hilele, zia chanchinpha a na khang ua a het uh chu ginna tawh zop lo ahi chun amau â ding phachuam lo ahi dan Hebrai bung 4 châng 2na'n a gen ahi. Ka gingchai chu ti hilele, a taktak ah taksang lote kha zia kha a kibang ahi ti i hetmil lo ding ahi. Etsakna dingin, nang natna khat la nei a, la natna dam theina ding ah chun damdawi chi khat la kiang in mite'n a hung pe ta. Hinle zia damdawi chu la nêk lo ahileh chu nang â ding ah chun zia damdawi chu phachuam lo ding ahi, dam diak lo ding la hi, tina hi. Maleh, damlo kim ma ma ziang, zia damlona chu thipi thei khop damlona ahi ti he ta. Hinle zia damlona chu sudam ziang thei ding ah damdawi um ahi ti he nang chu hung kipe ta. Hinle nang in zia damdawi chu la nêk lo ahileh nang â ding ah chun phachuam lo ding ahi. Zia gual ah chun hukdamna thu chanchinpha i gen i gen zing u. Zia hukdamna chanchinpha chu helo, taksang lote haw â ding ah chun bangma phachuam lo ahi. Tuni'n taksa damlona, hatlona i nei tak ua hileh, i hat theina ding un, i dam theina ding un doctorte haw i hawl sek ua. Zia gual ah chun pianthakna i nei zaw tak leh, zia i pianthakna kha a lopi dan geldok a, zia pianthakna chu i Lalpa'n ei piak ahileh i Lalpa chu bangti um zing ding a hem ti hawl leh zil chu ei u mawpuakna chi khat ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia gual ua ma hukdamna lopi a la ti chu Hebrai ma ma bung 2 châng 3na khun a la gen ahi. Nang hukdamna lopi la sa em? Nang hukdamna lopi la sa em? Van gawtmun chia ding lai, vangam chia thei la hina la hetchetna chu lopi la sa em? Zia chu lopi sa thei nailo i hi ahileh chu a muchian lo kihi mai theina lai ahi. Zia muchiante chun lopi a sa him him uh ahi. Kei hukdamna a lopi a, nang hukdamna le a lopi ahi. Bible in Hebrai bung 2na châng 3na chun, zia gual lawm ah hukdamna lopi hi ngaisak lo in um leu hin bangti suakchâk ding i hi vem a ti tawp ahi. A lopi dan chu zia gual lawm ah hukdamna lopi. I Bible in lopi a gente lak ah chun hukdamna hile pakhat in a pang ahi. Ziak ah chun nang hukdamna a lopi em? Kei hukdamna a lopi ahi. Zia hukdamna lopi takna hi ngaisak lo, limsak lo ah um thei i hi ahi chun a piangthak lo kihi mai thei. Zia hukdamna chu nei nailo, chang nailote kihi mai thei ahi. Hukdamna a lopi dan hi ngaitua thak thak ding doi um ka sa. Zia ban ah chun hukdamna lopi sate chun Pathian thagau mite haw'n, Pathian thagau in a la thuam mite haw'n la a phuakte haw a sak tak ua leh a meaning a ngaitua sek ua. Bible thute haw a kisim tak leh, Bible thute haw a kigen tak leh bang genna hem ti a hetchian gua in, sapte'n deep meaning a ti a maw, a thugil het gua in a ngaitua sek ahi. Ahinla tulai hin et ahileh, Khristian kiti lak ah hin mi tamtakte haw chun la le sa sek, Pathian thu le ngaitha sek, sim le sim sek. Hilele a thugil tak ah kigen kha bang a hem ti ngaitua lo. Biakin sung ziang ah le min lim tak ah Pathian chawihoina a sak dup dup lai ah le limsak lo. Bang kisa hem ti le helo pawl mi um thei. Pathian thu mite'n gawl heu zen zen a kikopi lai u le bang gen a hem ti le limsak lo mi a um theina lai ahi. Piangthak chate'n zia chu i hi ngai hilo ahi. Zia gual mite chun, zia gual a limsak lote leh naksak lote kiang ah chun zia Pathian thu hin na sêm tak tak theilo ding ahi ti chu gen tam ngailo in i hi ahi. Pathian thu in la hinkhua a sâng danglam lo ahi chun, thagau lam ah a thi la hilo ahileh thagau lam ah damlona nei hi ding la hi, suapite haw. Pathian thu in ei sâng danglam theilo i hiu ahi chun, thagau lam ah chun a thi ahilo ahile, thagau lam ah damlona nei hi ding i hiu. Ki enchian thak hitiu. Nang Pathian thu in bangtiang in a hung sâng danglam em ti chu nang leh nang, nang leh nang la kihet bep kha hilo in, midangte'n le la ga ah chun a het ding ahi. Thing chu a ga in he mai inlau. Thingsia chu a ga pha thei pua'n, thingpha chu a ga sia thei puai, a ti zing ahi. Ziak ah chun nang leh kei tuni'n Pathian thu hin bang gual in ei sâng danglam em? Zia chu eima leh eima i kihet bep gen lo, midangte'n le a het ding ahi. Piangthakna i nei zaw ah chun bang hem i bawl ding i ti hileh, Lalpa um zing, abiding in the Lord ahi. Lalpa um zing ding chu a poimaw ahi. Korinth lekhathot panina bung 5 châng 17na lam kha i sim ahileh, thilsiam thak vak sim hi ti ve. Korinth lekhathot panina bung 5 châng 17na. Korinth lekhathot panina bung 5 châng 17, pêk 266na nuai ahi. 266na nuai lam ah. Korinth lekhathot panina bung 5 châng 17 a ging in vak sim khawm hitiu, sim tiu le. Ziaziakchun kuale Khrista um chun thilsiam thak a hung hi tai. Thil luite chu a bei ta'n, en tiam un, thil zosia a hung thak kit tai. Kuale Khrista a um chun thilsiam thak a hung hi tai, a ti hi. Piangthak i hi tak leh Khrista um i hi ti kha i kihetmil lo ding ahi. Ziak ah chun thilsiam thak, i hin luite haw, i hin dan luite haw nutsia a thak, tuni ah sûn ah i gen uh kha, eima taksa nopnate, i hin dan lui bep kha hilo in, i hin dan lui cross ah kilden hi ta maleh, taksa i hinna, taksa nopna i neinate haw kha siam thak, Khrista i um ahi chun siam thak a hung hi ding ahi. Khrista ka um ahi ti hile le thakna neilo kiti chu a hing nailo, siam thak hi nailo hi ding ahi. Ziak ah chun piangthak i ti kha, siam thak i ti kha tawh le a hung kibang ahi. Ziak ah chun Lalpa umte chu, Khrista umte chu thilsiam thak. Tuni'n Pathian hepina jal in Khrista um ah thilsiam thak, Pathian thu in a sâng danglam thei bangzat hem i um nalai a, mi vangpha i hiu. Mi vangpha i hiu. Zia hi i kisâng danglamsak ah, zia hi i kipuisak ding chu poimaw ma ma zing ahi. Mi Khrista a hung um tak leh gundate haw chule a hung thak sek uh ahi. Pawsal khat gang leader a um a, zia pa chu gunda minthang ma ma zing. Mi ama chote haw chu hawilo mihing ahi. Ahinla lamdang tak mai in Pathian thu in a hung sâng danglam a, Pathian thu in pianthakna hung nei, Khrista in a hung um ta, thilsiam thak hung hi ta hi. Zia chun a pianthak helote chun a cho ua, tangma a law pua, a zep ua, bangma a law pua. Ama chun a zepte kiang ah chun, tuni a gang leader la zep pau hi ama kha ahi ta puai. Mi thak ahi tai. Mi thak a la hilo hile chu nang uh hi hoi ding la um pua a ti chu. Mi thak, thilsiam thak ahina, Khrista um tâk ziak ah chun siam thak ahi tai ti chu i mu thei ahi. Mihing ma ahi ama chu ma. A kichian sêm dingin Bible ah pat gen hite. Saul chanchin gen hitiu. Saul ka ti tak leh Thuthung Thak ah Saul chu kua hem i ti leh Paul ahi maleh. Saul kiti chu bangtina hem i ti hileh Saul chu chawisan a um, exalted one ti diam ah, chawisan a um genna ahi Saul kiti chu. Ahinla thilsiam thak Khrista a hung um phat ah chun a min chu Paul a hung hi tai. Paul chu bang genna hem i ti leh mi kingainiam, humble person. Humble maw, mi kingainiam a hung hi ahi. Tuni nang leh kei Khrista ka um hi ti ngal ah, thakna neilo, kisiamna neilo, danglamna neilo, Pathian thu nei sâng danglam lo ahi chun, suapite haw, Pathian thu chu, Pathian thu ah chu ei u chu sâng danglam ah um nailo, a hing nailo dan a i gen pen kha maw. Thagau lam ah hing nailo a thite chu kihi kha ding ahi. Zia chu hilo ah Pathian thu in ei sâng danglamte i hiu ahi chun, a se lam in Pathian thu in mi a sâng danglam lo him him ahi. Taksang, Pathian thu hin mi a se ding lam ah hin a sâng danglam lo him him ahi. Ziak ah chun Saul kitipa chu Paul a hung hi thei ahileh, nang leh kei tuni'n Khrista i hung um uh, piangthak i hung hiu ahi chun, kisâng danglamna insung ate, khawtâng ate, kochuam sung ate a um ding ahi. Eima ti dan lo kha ti dan lo gual ah koi ziang, ei kha a he pen, a bawl thei pen gual a kikoi zingte kha thagau lam ah hing nailote khawsak dan, toi dan ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun Khrista um, abiding in the Lord ka ti i thupi ding uh khan, Khrista Lalpa umte i ti thupi i mang i hi. Lalpa umte chu a kisâng danglam sek ui ti chu gen tam ngailo in i mu ahi. Khristian piangthak chate i hi ziak un Pathian thu kisâng danglam bep hilo in, piangthak chate chu bang gual ah um dingin Bible in ei doi em i ti ahileh, Ephesate bung 4-na châng 3-na hi vak sim leng ka nuam a. Ephesate bung 4-na, sau deu vak sim ing ka e, châng 3 ka ti, châng 3 bep sim lo in, châng 2 a kipat hin, châng 7-na tiang hi hung sim ing ka. Ephesate bung 4, châng 3 a kipat châng 7, pêk 284-na nuai ahi, hung sim ing ka. Châng 2 kipat in châng 7. Kingaitawmna tawh, nunnêmna tawh, thokzawna tawh, hepina kidawtua zo tak ah um dingin, kichamna kikânkhawm ah, thagau ah kipumkhatna chu tudet ding ah kipe zo dingin ka ni la hiu. Ko la hinau, kinepna pakhat ah ko la hi gual un, taksa pakhat leh thagau pakhat, Lalpa pakhat, ginna pakhat leh baptisma pakhat ah um in, Pathian pakhat, mi zosia Pa, ama chu bangkim chung ah um ahi'n, bangkim jâl in a um a, bangkim a le a um hi. Himaleh Khrista thilpiakte tena dungzui in hepina chu piak i hi chiat ui. A gen nop chu châng 3-na, kichamna kikânkhawm ah a ti chu. Tuni'n piangthak chate i hi ua, Khrista Lalpa umte i hi ua hi chun, kichamna'n ei kânkhawm ding ahi. Tuni kicham nuam lote a ti chu, i Bible u hin, hun nung lam tak leh kihochampi mawte, kicham nuam lote, Pathian vaihawmkhumna, Pathian lungnatna tuak dingte lak khan ziate chu a gen ahi. Ahinla nang leh kei tuni a Khrista ah Lalpa umte, Lalpa umte piangthakte i hi ua hi chun, kichamna kânkhawm ah a ti chu. Kichamna ei kânkhawm ding ahi. I lak ah kituaklona neucha cha um theite haw kha kichamna'n ei kânkhawm ding ahi. Lalpa Jesu Khrista'n ei tat lai tak ah khan nang bang gual dinmun a ding la hem i ti leh, a mêlma la hi lai tak ahi. Ahileh tuni i suapite tawh i kicham mawna chu bang ahi lai tak, bang i hi lai tak uh, bang gual i hi lai tak uh hem? Kochuam khat ah i um khawm lai tak uh, a kikâk dan chu maw, i Lalpa'n ei ngaidam lai tak, ei â ding a thi lai tak kha, ei u bang gual mi hi vem, ama ding ah khan a mêlma i hi lai tak uh ahi. Ahileh tuni i suapi, i memberpite tawh i kituak mawnau, i kicham mawnau chu khoi tak ah bangtik hun ah i um lai tak uh hem i ti leh, kochuam khat ah i um khawm lai tak hung hi sek ahi chu. Ngaitua leu chin, a kigamlat dan, a kikâk dan chu. Ziak ah chun i Bible in Khrista umte, Lalpa umte chu kichamna kikânkhawm ah um dingin ei doi a, thagau ah kipumkhatna tudet dingin ei doi a, zia ding ah chu, zia chu kipe zo dingin ei doi ma ma zing ahi ti i mu thei ahi. I Bible chun a gen a, Pa pakhat, Lalpa pakhat maw. Pa pakhat a ti chu kua hem, kinepna pakhat a ti chu bang a hem? Vantung ding kinepna, Pa pakhat, van Pathian neite i hi ziak un, Lalpa i um zing ua, i leng tak ua Lalpa i um zing ua chun, zia i simte haw hin ei kânkhawm intin, kingaitawmna, nunnêmna, thokzawna, hepina kidaw zo tak ah um ding, kichamna kânkhawm hi ding, thagau ah kipumkhatna chu tudet dingin kipe zo dingin i um thei ding uh ahi. Zia tak chuleh ga suang ding i hi. I Bible in ei gen a, Lalpa um ti ahi i thupiu. Etsakna dingin khat Bible ma ma vak gen kit ding hile, Johan bung 15 i sim ahileh a gen chian ma ma zing a, kei grep gui tak chu ka hi, ka Pa huan neipa hi. Keima tawh kizop tapo chun ga a suang sek a ti mai chu i Bible in. Khrista chu kochuamte luchang ahi. Kochuam ah Lalpa i um zing uh ahi chun, i Khristian hinkhua chun ga suang ngei ngei ding ihi. Eima ngei in ga kisuang theilo ahi. Bâk chu a guipi tawh a kizop lo ahi chun ga a suang thei pua, a keu tha mai ahi. Ahinla a guipi tawh kizop nâk ahi chun, a bâk khan pan la tut tun lo leh le, a guipi khan a poimaw zosia, nutrition sapte'n a ti maw, a guipi khan a bâk in a poimaw zosia, ga a suang theina ding a poimaw zosia kha a pia, a guipi khan a pia, a bâk khan ga a suang mai ahi. Tunin i insung ua i pateu, i ziteu, i chateu phat ding doite haw, eima ngei in sual puai tiu, kochuamte tawh sual khawm hitiu, hung khawm u pang khawm hitiu, Lalpa um in, Lalpa kite kitil hat un, Lalpa chun pang khawm leu hin uh. Ama a guipi ahi, kochuamte hi a bâkte i hi ua, ei u haw hi a bâkte i hi ua, i kizop khawm ua Lalpa chu i umna khu hi chun zawla ding um lo ding ahi. Tunin biakin a hung taikhawmte haw hi ka en a, insung ah puakgik ma ma neite le i um ahi. Taksa le puakgik nei, thagau ah le puakgik neite haw le i um ahi. Ziate haw chu bangti i zaw ding u? Eima hatna maw, khawvel thil a zaw di? Khawvel thil in zia tiang ei tut ei ve. Ziate haw i zaw theina ding uh chu Lalpa um, abiding in the Lord a ti kha, Lalpa um khan i zo thei ding ahi. Lalpa pang lo ah la zaw leh le, ni khat ni leh kisik tho tho ding la hi. Ni khat ni leh bukim ziak lo ding ahi ti la hetmil lo ding ahi. Lalpa um a, Lalpa mite tawh zawna chun kipâkna kim, kipâkna bukim, kumtuang dai ding kipâkna, malsawmna lak lak ah chungnung pen, kumtuang hinna, kumtuang dai ding malsawmna i ti i gen gen sek uh kha. Dan a ka gen kha le, bang gual a malsawmna, leilam malsawmna, sum leh pai, chitna, thiamnate chule kum 70, kum 80, kum 100 tiang enjoy ding i um pha him him ui. Ahinla, Lalpa pat malsawmna kumtuang hinna chu kum 100 sâng ah kum gen tâk lo, gen thei tâk lo maw, kumtuang, a kum a sim thei hilo, kumtuang malsawmna ahi ziakin, zia chun kipâkna kim ei pe bep ding ahi. Tunin lungke ki unla, lungke puai tiu, kochuam memberte haw, Christian Fellowship ah kiminbaw memberte haw lungneu puai tiu. Lalpa i um uh ahi chun zo ding i hiu. Lalpa bêl kawm ah i bawl uh ahi chun zo ding i hiu. Lalpa'n a mite Setan a zaw dingin phal zing zing lo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun i pankhawm uh ahi chun zo ding i hiu. Tunin Lalpa um, pianthakna ka nei tai tite haw'n i sep ding i het ngai ahi. I hetlo ziak ua lungngai, buai, lungdong, puakgik nei ki mai thei. Tunin ka suapite haw, lungneu puai tiu. Khrista um, Khrista nei tatna hechian ah Khrista umte hiu ahi chun bang hem i bawl ding? Sam number 118na, châng 17na khun a gen a, thi lo in hing ing ka tin, Lalpa thilbawl lopite phuangzak ding ka hi, chanchinpha genzak ding ka hi, a tina ahi. Ziaziak ah chun thi lo ah i hin u, Lalpa i um zing uh ahi chun, Lalpa i insung ah evangelism, i insung ah missionary, i insung ah evangelist, i insung ah thiampu dingin ei siam thei ahi. Chate le pate â dingin, pate le chate zite â dingin, zite le pawsalte chate â dingin Pathian in ei mangcha thei ahi. Lalpa, zingkâl i gen uh kha, Lalpa, zia kha, zia kha ei pia'n, zia gual chun ei umsak in, ziate chu ei pia'n ti sâng ah khan maw, Lalpa, ka hina kihechian, ama a kitulût a. Sam number 139na a châng tawpna pani'n a gente haw khu, Lalpa, ei enchian inla, hung sim ing ke, zia khu, zia hi i pauchapnau hileh, i insung puakgikte haw le Lalpa'n ei dawn zangkhaipi ding ahi. Pauchapna het ding ah poimawte um leh le gen hitiu. Phone haw le i nei ui, maw, group haw le i nei ui, ahiloleh personal account le i nei ui. Message haw kithot hitin, pangkhawm hitiu, zaw la ding um lo ding ahi. Lalpa'n ei pe ding ahi. I ti tak tak ui chun Lalpa'n ei pe ding ahi. Chuleh i pauchapnau chu zia hi hileh Pathian in ei malsawm tham ding ahi. Sam number 139na châng 23 leh 24 ah chun hitin a kizik a, Aw Pathian, ngun tak in ei enchian inla, ka thinlung hi hechian ta'n, ei patep inla, ka ngaituanate hi hin. Keima hin mi nunsiatna lampi a um leh um lo enchian inla, kumtuang lampi ah chun ei pui zing ta'n, a ti. Ka thinlung hi hechian ta'n, ei patep inla ka ngaituana hi hin, thil phalo um ahileh ei laumang piak inlang kumtuang hinna lampi ah chun ei pui in. Zia hi a kizik lui zawk khan a chik diakna lai a, ka doi ma ma zing ahi, zia Sam hi. Suapite haw, Lalpa um zing i hiu ahi chun, Lalpa âng kisêlna ding um diak lo ahi ziakin, Lalpa, ka thinlung hi ei patep inla ei enchian in, la doilo gual um ahileh ei lâkmang piak inlang, kumtuang hinna lampi chun ei pui zing in i tiu ahi chun, i insung uh missionary lopi pen pen dingin Pathian ei mangcha thei ahi. I zia tak Christian Fellowship ah kiminvawte lak ah hin missionary lian pen dingin le Pathian in a hung mangcha thei ahi, a hung mangcha nuam ahi. I hetmil lo ding ahi. Ziak a chun Lalpa um zingte chu zia gual ah chun Lalpa'n a mang thei tham ahi. I lawi i pai, i insung ah piangthak nailo, kumtuang i hen meidil lam zuan ah um zingte haw chu panpi ding chu ei u mawpuakna ahi ti i hetmil lo ding ahi. I châng vop uh, i châng vop ti le hin i châng tel uh Galatia bung 3-na, châng 26 a pat 29 ahi, hung sim thak kit ding ka. Khrista Jesu gin ziakin Pathian chate la hung hi chiat tau hi. La lak ua Khrista baptisma chang tapote kha Khrista chun la kivan ta ngal un. Zia tak ah chun Juda mi um ta pua'n, Greek mi le um ta puai. Zia chun suak a um ta pua'n, suak lo le a um ta puai. Chuleh pawsal leh numei le a um chuam ta pua'n, Khrista Jesu ah chun la leng un pumkhat la hi ngal un. Chuleh Khrista â la hiu chun Abraham suan, thutiam dungzui ah golua dingte chu la hi tau hi, ei ti. Zia tak ah châng 26-na'n, Khrista Jesu gin ziakin Pathian chate la hung hi tau hi, a ti chu. Khrista Jesu ginna ziak ah Pathian chate. Ginna ziak ah, i Lalpa Jesu Khrista'n ei tatna, kumtuang â ding ei tatna ginchâkna ziak ah, Pathian hepina ginchâkna ziak ah Pathian chate hung hi i hiu ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Zia hi ngaitua det det leu chun a thupi dan, a lopi dan chu vansawlchâkte hi theilo ahiu. Pathian chate la hung hi chiat tau hi a ti hi. Pathian chate hi theina chu vansawlchâkte'n a chang theilo uh ahi. Tuni'n nang leh kei in i chang thei ahi. Bangti chan di? Pathian in a hepina ziak ah cross ah chapa Jesu Khrista a thisakna kha, ei u ei hepina ziak a thisakna kha, i Lalpa Jesu Khrista cross ah khaikâng kha, nang leh kei gitlona, Pa hepina khan cross in i Lalpa Jesu Khrista a khaikâng ahi. Suapite haw, Rom sepaite ahiu la ti mai thei. Taksa dan tak ah chun a dik ahi. Ahinla bang ziak ah kikhai a hem i ti hileh, nang leh kei gitlona ziak ah leh Pathian in nang leh kei ei hepi ma ma, gawtmun chia ding ei phal lo ziakin a chapa cross in a khaikâng zaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chun i Lalpa Jesu Khrista'n cross a thi ding ah chun, cross chung ah chun a kichai tai a ti. A kimkhat ka zo tai a ti puai, ka zo dek tak hile a ti puai, a kichai tai a ti. Zia a kichai tai ti a gen kha, nang leh kei gitlo ngaidamna, gawtmun i chiana ding ah gitlona pen kha ngaidam ahi tai, zia ngaidamna na chu ka sêm zo tai a tina ahi. Ephesate bung 2 châng 8-na'n, zia Pathian hepina chu ginna ziak ah chun hukdam la hiu ei ti. Gawtmun a chiana ding pat ah chun hukdamna i chang u. Zia hukdamna changte chu Johan bung 1-na châng 12-na chun, ama a la ging ah a min a la lop tapote chu Pathian chate hi theina a piai a ti. Nang leh kei Pathian chate hi theina Pathian in ei piak ahi, ei u leh ei u kipia hilo hiu ti i hetmil lo ding ahi. A dik tak ah chun zia Bible châng i sim tak leh het ding a doi doi um zing chu, Pathian chate la hung hi chiat tau hi a ti hi. Mi zosia Pathian chate hi ziang thei ding gual in le a kigen a dik lo. Zia ban ah chun Pathian chu mi zosia pa ahi theina le a um kit a, bang ziak? Mi zosia siampa ahi ziakin ama chu mi zosia pa ahi thei ahi. Ephesate hilo, Nasepte bung 17na khu i sim ahileh, Nasepte bung 17, châng 24 kipat khun 28 tiang khu sim le chin uh, Pathian chu mi zosia siampa ahina thu a gen a. Ziak ah chun mi zosia pa ahi thei tham ahi. Maleh zia tak ah a gen pen, i Bible châng uh ei gen pen hi, Khrista tatna gingchate bep chu thagau lam ah a chate, a cha taktakte hi thei i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Tuni'n nang leh kei thagau lam ah a cha diktak, vangam chia thei ding a mancha ei sakte chu, kumtuang kihen meidil a pat a hukdamte, kumtuang a ding ah tatna, a gitlona a ngaidam piakna taksangte kha i hiu ahi. Zia gingchalote chu Setan chate ahiu a ti ahi Bible in. Bible châng tampi'n a gen a, Setan chate. Mathai bung 13na châng 23 haw khun le, châng 38 lam haw khun le a gen a. Johan bung 8na châng 38 lam haw, Johan bung 8 châng 41na haw, Johan bung 8 châng 44 haw khun le a gen ahi. Zia a tatna gingchalote chu Setan chate a ti tawp mai ahi. Pathian thu in a sâng danglam lo, Khrista Lalpa um lote chu Pathian chate hi thei pua, Setan chate ahiu tina le hi ngal zing ahi. Ziaziak ah chun suapite haw, tuni'n hun nunung ahi ta. Pathian cha diktak chu la hi na em? Khrista um zing, abiding in the Lord, Lalpa um zing la hi na em? Ka hi na em? Lalpa thu, Pathian thu chun bang gual in nang leh kei ei sâng danglam em? A sâng danglam theilote i hiu chun Setan cha hi kha ding ahi. Setan chate chun vangam lua theilo ding ahi mai ahi, rapture ni tiang ah. Rapture ni tiang ah Setan cha hite chun vangam lua theilo ding ahiu. Tuni'n rapture masang, la lei taksa hinkhua a bei masang ah chun vangam lua theina chance la nei ahi. Ahinla, zia la chance nei chu la thasuak ahi chun, a kikhêl dan leh i ti pen kha kikhêl thei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Châng 27na chun, la lak ua Khrista baptisma chang tapote kha Khrista chun la kivan ta ngal un, a ti. Khrista baptisma chang tapote a vak ti pen hi zia tak ah a gen nop hi, i gitlona sawp thiang ding chu hilo hile, Pathian thupiak zuina baptisma, literal tak a tak tak ah tui ah baptisma i va channa pen kha zia hin a gen nop pen ahi puai ti i hetmil lo ding ahi. Zia hin a gen nop chu bang ahi em i ti hile, Paul in zia hi a gen nop pen chu bang hem i ti leh, Khrista ah kiphum, Khrista ah um, Lalpa ah um i ti pen kha maw, baptisma ah phum ah i um gual ah kha, Khrista ah phum ah um, Khrista ah um ta ti ei gen nopna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian cha, piangthak chate haw chu Khrista ah um ei ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu i het theina dingin Galatia bung 2na châng 20na hung sim ing ka. A pêk lang khat ah kha ahi. Bung 3 a kizikna chung ah kha, Galatia bung 2 châng 20na chun hitin a kizik a, i hetthiamna dingin vak sim ing ka. Khrista kiang in khetden in ka um ta'n, ahinla ka hing ahi. Keima kha ka hi ta pua'n, Khrista keima hing ahi zawi. Pathian chapa ei hepi a ka thasâng ah kipepa ginna ziak zaw'n, a ti chu. Keima ka hi ta pua'n, Khrista keima hing ahi zawi, a ti pen kha. Baptisma, Khrista kiphum a ti pen kha maw. Khrista kiphum a ti pen kha, kei a hing hi kei ka hi ta puai, Khrista ahi, a ti theina pen kha. Khrista a kiphum, baptisma a va gen nopna kha zia kha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chun zia i gen nop chu i hetchian sêmna ding ua chun, Rom bung 6na lamte haw kha châng 3 pat châng 4 baptisma thute kha i sim ahi chun, baptisma khan thina kha etsak ahi dan leh a gen ahi kha. Ziak ah chun Khrista ah thi, Khrista ah thi ah, Khrista hing ta, Khrista hing khawm, Lalpa um, Khrista kiphum, Khrista sêl ah umte, ziate chu mi vangpha, Pathian a um zingte, Pathian in a panpite i hetmil lo ding ahi. Khat vak sim i ti chu a kichian sêmna dingin, Korinth lekhathot pakhatna bung 6na, Korinth lekhathot pakhatna, bung 6-na, châng 17-na hi Korinth lekhathot pakhatna bung 6 châng 17-na hin hitin a kigen a: Ahi'n kuale Lalpa tawh kizawm chu ama tawh thagau pakhat ah hing khawm ahiu, a ti chu. Kuale Lalpa tawh kizawm chu ama tawh thagau pakhat ah hing khawm ahiu, a ti chu. Zia chu Lalpa um zingte hin dan chu ahi. Lalpa kizawmte chu thagau khat ah hing khawm. Zia chu ahileh i lei taksa nopnate, i taksa nopnate sûn ah i gen gitlona eima um pen kha zo thei ding i hiu. Lalpa hing khawm, Lalpa tawh kizawm ka hi ti he a, Lalpa um zingte haw chun ziate chu a zo ding, i zo ding uh ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Châng 7-na i simnau khan Lalpa kivan a ti. Khrista chun la kivan ta ngal un a ti. Khrista kivan a ti kha bang a genna hem i ti tak leh, gingtu dik takte Khrista kivan ahiu ti, kivan i hiu ti hetmil lo ding ahi. Pathian hepina ginna ziak ah chun hukdamna chang in Khrista tawh i kizawm khawm ta ahi. I hina tak ua chun Pathian âng ah chun maw, Khrista kithuam i hi tau a. Khrista thina leh thawkitna chun thiam chang i hiu ahi ti kha i Bible in le i mu, i het uh ahi. Philippite bung 3-na châng 8 châng 10-na lam kha i sim ahileh chu ei gen chian ma ma zing ahi. Ziak ah chun ei uh hi i hina tak ua chun Pathian âng ah chun thiam chang, thiamlo chang ding lai Khrista thisan jal ah thiam changte i hiu a, Pathian âng ah chun. Zia chu i hi tâk uh ahi chun, i hinnau hi mite âng ah maw, tuni i hin dan uh hi mite âng ah Khrista chu i puakdaw ding uh a poimaw ahi. Nang leh kei in Khrista umchan thawte i hi ngai ahi. Zia ding ah chun Khrista um zing, Lalpa um zingte chun zia chu a pawtdok thei bep ding ahi. Pathian âng ah chun Khrista thisan jal in thiam chang ka hi ta ahileh, tuni lei taksa ka hinna ah hin mite âng ah chun Khrista pawtdoktu, kilatsaktu ka hi ding chu a poimaw ahi. Zia ding ah chun Lalpa ka um zing chu a poimaw ahi. I um zing uh chu a poimaw ahi. Zia hi vak sim khawm hi ti ve, Rom bung 13-na châng 14-na hi, pêk 239-na nuai ahi. Pêk 239-na nuai ah Rom bung 13 châng 14-na a ging in i mu leh vak sim khawm tiu. Rom bung 13 châng 14. Vak sim tiu, sim tiu le. Lalpa Jesu Khrista ah chun kithuam zaw inla, taksa utnate pitin dingin bangma bawl kiu in. Lalpa Jesu Khrista ah chun kithuam un, kithuam zaw inla ei ti chu, Lalpa um zingte chu Lalpa Jesu Khrista kithuamte ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Lalpa kivan, tua i Bible châng simnau Galatia bung 3 châng 27-na'n, la lak ua Khrista baptisma chang tapote kha Khrista ah chun la kivan ta ngal un ei ti pen kha, Khrista kivan a ti kha, Lalpa Khrista kithuam, Jesu Khrista ah chun kithuam un ei ti kha tawh a kibang ahi. Zia chu i nisin hinkhua Pathian cha ahina suklatna kha a poimaw dan i hetsa hile a vêl i het thak ding ka sa ma ma zing ahi. Châng 28-na chun bang gen em i ti ahile, Galatia bung 3 châng 28 ah chun, zia tak ah chun Juda mi a um ta pua'n, Greek mi le a um ta puai. Zia chun suak a um ta pua'n, suak lo le a um ta puai. Chuleh pasal leh numei le a um chuam ta puai. Khrista Jesu ah chun la leng un pumkhat la hi ngal un. A leh zia hi ahileh, tulai ah feminism a ti ua, te haw khun pa kiti zosia, Bible ah pa kitina zosia, nu ti a sâng ding hi maw, kiti pasal genna, sapau ah hi kizik zosia khu she a sâng ding a geu ahi. A ziak chu zia in a gen ni la kibang vek a ti, bang a ti amau bep pâkchang a vem ti lam khan a pang ua zia kha a hetkhial ziak uh ahi. Zia tak ah Galatia bung 3-na châng 28-na i simnau ah hin, i Lalpa Jesu Khrista la hung um, Khrista chun pumkhat la hi ngal un a tina hin, zia tak ah Paul in a gen utna hin, Pathian in a thilsiam ah genders, numei leh pawsal ah ahiloleh hotu ding deu ah a siam chuam, a têl chuamte haw kha zia haw kha a gen kha lo ahi, zia haw kha hemil in ahiloleh zia haw kha neglect, simmaw in a gen lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi a gen nuam chu, Khrista pianthakna i neinau chu a chuam a um puai. Khrista pianthakna i neinau chu a kibang ahi. Numei le, pawsal le, Greek mi le, Gentile mite le, i leng un Khrista ah chun pum khat i hiu. Khrista ah chun i pianthaknau chu kibang ahi. Khrista Lalpa i upnau chu kibang ahi. Zia Bible châng hi dan khat to leh nute haw'n la kilâk u, Bible in a kibang a ti kha, nang insung a hotu hi thei diak pua ven la ti, la ti lo ding ahi. Zia lam chu gen lo ahi. Zia gen nuam hi, Khrista ei uh i pianthaknau kibang. Pawsalte pianthakna chu Khrista thisan bat ni kha hi diak lo, numeite a bat khat hi diak lo ahi. A kibang ahi ti het ding doi um ka sa hi. Hi chu a gen nuam ahi. Greek mi, Gentile mi a kua hi ziang le, Khrista ah chun khat, pum khat i hinau kha, Khrista i umnau. Zia chu Philippite khun Khrista khat i hi tâk ziak ua chun, kinuaigolnate Khrista hina i heu chu la maw le, Khrista khu a kinuaigolna a kipiak zawna Philippite bung 2, Philippite bung 2 châng 5 pat châng 8 chan khu sim le chun i he ding ahi. Ningkum lam ah i thupi un le i lam a ngai kha. Zia lungthim Jesu Khrista um kha nangmau ah le um ta hen a ti khan, chungnung zawkna kha Khrista ah khan a um lo him him ahi. I thiam maw ka gen nuam chu. Chungnun nuam zawkna, vaihawmna, chungnunna hi u nuamna, a he pen a vaihawm pen hi nuamna lungthim kha Khrista ah chun a um lo him him ahi. A kiniam khi, cross a thina tiang in a hung kipe niam ahi, nang leh kei â dingin. Zia khan khat, ei tatna chun khat hi ziak un, zia chun zia tak Bible châng hin a gen nop hi. Taksa dan ah, gender ah kivaipuakna a gen lo ahi. Ahiloleh insung kivaihawmna, pate chu zi luchang ding a siamna kha, zia Bible châng hin a genna hin, pate chu zi luchang hi thei pua'n a, zite le thei ai, pum khat ei ti, pakhat ei ti, ti thei hi diak lo hi ka ti ka genna hi. A bang chu hileh ka gen nuam pen chu zia tak ahi. Hukdamna i channa pen kha khat ahi. Abiding in the Lord, Lalpa i ki um zingnau ah chun khat, kithakhat tak ah i um khawm ding a doina ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A tawpna châng 29na chun, chuleh Khrista â la hiu chun, Abraham suan, thutiam dungzui golua dingte la hi tau hi. Khrista â la hiu chun, Abraham suan, Abraham suan. Abraham suan a ti chu, a bul ah Khrista â la hiu chun a ti pen chu, Khrista um zing, Lalpa um zing la hiu chun, Abraham suan a hung ti chu. Abraham a pat a piang zosia hi Pathian namtel Israel kha kiti diak lo ahi ti kha i hetsau ahi. Rom bung 9na châng 6 a pat châng 8 chan kha i sim ahileh ei gen piak ahi. A bang chu hileh Gentile mi taksa, Gentile mi taksa Abraham suan hilo le hin u le, hilo leu le ginna ah chun Abraham suante a hung hi thei uh ahi. Ginna ah chun Abraham suante a hung hi thei uh ahi. A doi gual bawlte chu, Pathian doi gual bawl i ti tak leh, suapite haw, hekhial ki va. Lalpa doi gual a ti chu, piangthaklote'n Lalpa doi gual bawl ah a cha Abraham suante gual ah um thei dingin ngaitua khai tiu ti ka lau ahi. Abraham suante gual hi theina ding ua bawl masak pen ding chu Khrista'n ei tatna ginchâkna kha a nasep masa pen ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai ah John bung 6na ka gen gen sek a, mite haw chun, a na ka sep theina ding un bang hem ka bawl ding uh ei gen in, Jesu'n a gen chu, ama nasep chu a hung sawlpa hi gingcha leu chin, a ti chu. Zia kha Pathian nasep theina masa pen, nasepna masa pen ahi. Ei tatna kumtuang â ding ah cross ah nang leh kei thasâng a thina, kumtuang â ding ah tatna ei siampiakna, a hung thi kit kit talo ding ah sep den ding ah, khatvei sep den ding ah thina khan ka gitlona zosia ei puak mang piak tai ti taksanna kha ama nasepna ding ah a poimaw masa pen ahi. Zia chun Abraham suan i hung hi thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thutiam dungzui ah golua dingte a hung ti i simnau ah chun, thutiam dungzui ah golua dingte chu la hi tau hi, ei ti. Pathian in Abraham kiang ah a thutiam vangam lua dingte, ziate chu ginna thiamchangte zosia chu Pathian in Abraham kiang ah a thutiam golua ding hina chu chang theite'n ei la siam ahi, ti i hetmil lo ding ahi. Zia kha Rom bung 4-na châng 3 pat châng 11 tiang hung kha sim le chin uh ei gen chian a, Pathian in Abraham kiang ah a la tiamsate haw, chang dingte haw i hina ah chun, Khrista i um u, ama ah i um zing u, ama tawh i kiton zing u, ama tawh i sepkhawm zing u ahi chun, Khristian hinkhua lamzang intin, i insung ate, ahiloleh i lawi i pai kâl ate, evangelism, chanchinpha gennate haw in machâl hitin, suapite haw, mihing Pathian thu in a zaw lo a um pua. Ahinla, a zaw theilo, a zaw theilo ka ti chu, amau'n a doitêlna mawng mawng u chia theng ah manphaina tung le vang a umna ahi. Ahinla Pathian thu'n sâng danglam zaw lo a neilo ahi. Ziaziak ah chun Lalpa um zing hitin, Lalpa um khawm hitin, pang khawm hitin uh. Lalpa um zing, ama kinga zing, ama kipawlkhawmna pang zingte i hiu ahi chun, zo ding i hiu. Ahinla tulai khawvel hi a lamdang ma ma ziang khat a tawpna dingin lamdang ka sak ma ma ziang, lamdang ka sak ma ma ziang, zingkal le ka gen tai le pani vak gen ing ke, pakhat ka tina. Tulai ah lamdang ka sak ma ma ziang pani, pakhatna ding ah chun, khawvel ah thil tungte haw, khawvel chia dante haw i et u hileh lamdang i sak ding uh a tam ma ma ziang a. Hilele, ei u lungthim kisâng danglam thei diak lo. Hi chu lamdang ma ma khat ahi. Maw, khawvel chia dante, thil tungte haw i et ahileh lamdang i sak ngen ui chu, hilele ei u lungthim kisâng danglam thei lo. Lamdang tak ahi. A panina ding ah chun, khawvel thu le hilo, Pathian thu tawh kisaite haw, biakin ah kigen kigen zing ahi vang ah, zia chu zui theilo, he theilo, taksang theilo. Hilele khawvel biakin pawlam ah mite'n Pathian thu tawh kituak le hi bêk set lo, a vak gen u leh taksang ziang, zui ziang. Lamdang ma ma ka sak ahi ten. Ziak ah chun Lalpa um zing lo i hiu ahi chun, zia gualte chun ei zo, ei zo zing ding ahi. Lalpa i um zing uh ahi chun, Lalpa'n eimau ei pui intin, ama thutiam, vangam ei tiampiak lua ding, lopina tawh lua dingte chu hi ding hiu ti hi tawmchai vak gen thei chu hian lang, a thu tawmchai gen thâkte haw chu Pa'n chanchin un mal ei sawmpiak ta hen.